C'est un drapeau indépendantiste que le maire de ce petit village catalan déroule sur sa mairie. Gallifa a décidé cette année de s'affranchir de l'État espagnol. Ce bourg de 200 habitants est le premier à refuser de verser directement ses impôts au gouvernement central. Nous ne pensons pas qu'il s'agisse d'une insoumission proprement dite, car nous continuons à payer nos impôts. La seule différence, c'est qu'au lieu de les verser aux autorités espagnoles, nous les versons au trésor public catalan. Actuellement, nous dépendons beaucoup, politiquement et économiquement, de l'État central. Nous perdons beaucoup d'argent public et privé, qui est versé à l'État central et qui ne nous revient pas. Une mesure surtout symbolique. Les 1 600 € d'impôt sur le revenu récoltés à Gallifa sont de toute façon automatiquement reversés à Madrid par la Catalogne. Pour Jordi Fornes, l'indépendantisme, c'est une raison de vivre. Il refuse d'ailleurs de s'exprimer en espagnol. Mais dans son village, les avis sont plus partagés. On ne va rien obtenir ou presque rien. Il y a l'Espagne d'un côté, la France de l'autre et les Catalans au milieu. On n'obtient jamais rien. Pour l'instant, j'attends de voir ce qu'il va se passer. Toute cette histoire d'indépendance, je n'en suis pas très convaincu. Je ne me suis jamais senti espagnol. C'est un pas supplémentaire, il faut semer. Je suis agriculteur, je sais qu'il faut semer et on verra bien si on récolte quelque chose. La Catalogne, qui compte 7,5 millions d'habitants sur 47 millions dans tout le pays, connaît une vraie poussée indépendantiste. Comme Gallifa, une centaine de communes ont déjà adopté une mention proclamant symboliquement leur indépendance. Elles attendent toutes beaucoup des élections régionales de dimanche. En cas de victoire, le chef du gouvernement actuel, le nationaliste Artur Mas, a promis un référendum sur l'indépendance.